shar tersar nar ngae, miqjeq-anr daefyaq-awr nae ngar taelar-euq ma. Nawq nuima-anr tsaqni poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngar lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawqhuiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar khardaef khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngar lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Mirtsaq yadof pawnae-a. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. De, irkanr paw jawr-eu deuq-anr khawf Yeqsur tsawrmyanr uqmov dawqcawq puq ma arlawr. Dzeur yaf ngae, yawshawr saflar-eu arsiq ghoeq siq-eu garkawv hae, bawle zale-eu daefzir laer aer heudmq-anr nae-euq dzawluf le arlawr. Yawshawr saflar-euq arsiq siqle-eu daefzir laer arlawr. Yawshawr saflar-euq arsiq ghoeq siq jav gar nar aerkhawf, sanqbof heudmq lafkhoer-aq, dzawdeuv 12 deuv laer boftaq le arlawr. Ardanq bae-eu deuv-aq, nawq-eu daefzir muiqlar parlar mawf mir-a laq. Nyiq deuv tiqdeuv-aq, nawq-eu daefzir muiqlar parlar mawf nar, Miqyaer mr dzerdzaq Miqyaer mrluf mae. Nawr mr dzerdzaq nawr mrluf ma laq laer. Nar, deuvzaq, dzawdeuv smr-anr nae nar, yawshawr saflar-eu arsiq khoer ghoeq siq oeluf ma. Ardanq bae-eu siq-aq, gaq-eu, nyiq siq tiqsiq-aq, laqkhaq caer-eu, smr siq tiqsiq-aq, nuisar of-eu. Nar, oeq siq tiqsiq dzeurlaf ngae pov-aq, or nya-eu arsiq arlawq. Nar heu pov-aq, ghawqshaq gaqnya-eu arsiq dzawq le arlawq. Nar aqkar pov nga laer mar-iq, yawmuiq-aer daef-eu daefzir yawmuiq jeq mr-eu. Khoertaf nar, sarjax zif-eu nuinanq nuiyu taq-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu hawr-eu dzawdeuv tser jif deuv tiqdeuv-aq, arsiq siqle ni aqjox yajanr la? Arbawr arsiq siqle ni aqjox yajanr la laer, arlawq, nymq mr nae ya aernaeq nar, arbawr arsiq siqle ni-aq, yarmof yarmof dzaeq naeq-a, mirtsaq yaduq poq naeq-a, lafdawr khoerjeq lafmyav yadawr naeq-a, nar aryamq yadawq-a laer. Teumirnae, aerkhawf iqnan aqjeq garkawv yadzaw-a laer, ghawqshaq gaqnya-eu daefzir ชีวิตที่มีใจเมตตากรุณา arlawq, zawr muiq-eu garkawv mae. Teumirnae, Miqyaer-aq ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer mirnae, aqdui-anr khawf ghawqshaq bi gaqnya lar mawf mae. Aqmeq. Nar hae mae, Yeqsur aqdui-anr ghawqshaq gaq maeqnaeq laf-eu lof-aer, aqdui jir ghawqshaq yagaq nya lar. Nar ghawqshaq gaqnya larni, aqdui-euq yawqha-euq ghaq nae taef-aer maqngeur. Yawshawr saflar aqdui-euq lafkhoer jawr nae gar mrluf-a. Ghawqshaq gaq-awq bur-or, ghawqshaq gaq-awq li-or, ghawqshaq gaq-awq zaq-or, ngaq-euq zaq-or, ghawqshaq gaqnya lar. Aqmeq. Nar ghawqshaq gaqnya-eu aer-eu heu-aq, ghawqshaq gaq nmr laer durlar loflar ngae ghawqshaq gaq ma laer aer-eu tsaq mae laq? Tsaq mae laer aer-eu tsawrhaq laf bafdir sher, maqbaf-eu tsaq mae. Durlar loflar gar taqdawq. Ghawqshaq gaq ghae-awr nae, ghawqshaq gaq gar gaq, ghawqshaq gaq-eu jeq mrdov ghae nar, arlawv lawv-aer durlar-awr, ghawqshaq gaq-eu jeq mrdov ghae nar, arlawv lawv-aer loflar mae. Aqmeq. De, durlar loflar gar ardawq nar, ghawqshaq maqgaq-eu, nuima paer-eu, nuikhanr maqshir-eu, laqkhaq maqcaer-eu, nuima nar-eu, nuima dav-eu, dawqdoer ngaeq mawf-eu khoerjeq dovlar. Aerkhawf iqnan-aq, aqdui ghawqshaq gaqnya-eu daefzir pyeuf mawf-eu mirnae, aqdui Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu arlawq. Saflar-euq arsiq nar, gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu nar, heujawr nar aqjeq-a laer, ghawqshaq gaqnya-eu arlawq, computer tiqjeqpaq pyeuflar, mrshawq keuvni muiq lawq ya, tiqjeq maqngar de. Nar aqkar jawr nar yawmuiq jeq mr-eu, nar maeqhu paw nar sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu hawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, dzeurlaf ngaeqpov-aq, or-eu garkawv arlawq, or nya-eu daefzir garkawv dzawle. Nar, or nya nga laq laer tser mr-eu jeq javlar aqdui-euq daefzir lafkhoer. Or nya nga laq laer tser mr-eu khoer-aq, banqgha lar-eu jeq jav ngae, arlawq, tiqjeqpaq mr jawrgar tiq ghaq paq banqgha lar ngae, nawr arnavni or nya le. Hawr nyiq jeq tiqjeq-aq, banqgha doer ngae, noeq-eu lof-aer maqlar ngae, arlawq, banqgha doer taq-awr nae, ghaqdoer doerlar taq-awr nae jawr ngae, khoerngae, nawr arnavni or coer-eu le. Hawr-eu tser mr-eu smr jeq tiqjeq-aq, banqgha saeflar luf-eu jeq, maqsar marsar ghae-eu jeq jav ngae, arlawq, arcar car khawf-eu saer khoer, khar shif banqgha ler-eu mirnae, arcar car khawf-eu saer-aq or nya nga arlawq, arsaq saqlar ngae-aq, saer bidov lar-euq mae. Teumirnae, nawr banqgha saeflar luf ngae, or nya nar yawmuiq jeq dovle mae. Hawr-eu tser mr-eu oeq jeq tiqjeq-aq, banqgha duq maqjav ngae, ya aer nar, yadawq ngae, khoer heu laer maqsiq larni yadawq ngae, arlawq, ngar narhaq ma arlawq, hae, nawr aqgeu jeq geuf le. Khoerba yar ngae yarduq duq-ir-eu hawr-eu sarsuq ni haeq gar, สนามกีฬา nuirgawq nuir taq-awr nae sarsuq ni jawr-eu aqgeu jeq geuf le laer aernar, myaqmyaq nae khoerba yarduq duq-ir ma jeq. Teumirnae, banqgha duq maqjav sarsuq ni yajawr-eu teu yawmuiq laer taef maqngeur-a. Yadawq-eu teu yawawq laer taef maqngeur-a. Teumirnae, hae, aqdui or nya nga laq laer nan-anr nae heumyav jeq tser mr lar mae de. Nar, or nya larni aqjox yajanr la, aqjeq yajanr la laer aernar, or nya larni-aq, hawkhaeq yawshuif-aer, yawshuif-anr nae ya, hawkhaeq yawshuif-anr nae, hae, heu ghoe nga laq, kof nga laq-euq. Khoer paw jawr nae haw nar ghoe, heu paw jawr nae haw nar kof, aqgeu ghaq tsaq nae teu. Yawqha-euq hawkhaeq-anr nae yawqha tsaq mae. Teumirnae, aqcawq-anr maqpyaer ni aqcawq-anr ghovshaw nyani-aq, aqcawq-euq hawkhaeq-anr nae ya haw laf-ir nga-awr, khoerpaw of-ir nae haw-ir nar ghoeq nga ghoeq, nar heu paw of lar-awr nae hawlar nar, kof nga kof laer lawr aqdui hawkhaeq yapar nya nga. Nar, uiyoer lar paq-aer ghae-eu jeq hawdov, uiyoer lar paq-aer ghae-eu jeq hawdov, arlawq, hawdov nar haeq, or nya dzaeqlar mae arlawq. Heughaq uir-eu arnavni tsaqler nga arlawq. Nar, or nya dzaeqlar ni aqjox-aer yaghae uir la yajanr la aernar, nawq-euq gaq-eu duqcir yaka naf ghae-eu mae. Nawq-euq gaq-eu jeq duqcir ka naf ghae nar, or nya daq nya dzaeqlar mae. Oeq jeq tiqjeq, or nya dzaeqlar ni-aq, Miqyaer-anr jancoer ghoecoer-eu jeq ya anr mae. De teu or nya dzaeqlar ni nar teumirnae, heu-aq, or nya-eu nga laq laer tser mrlar-eu jeq hawr-eu, or nya larni aqjox-aer yajanr la laer dzeur laf ngae arlawq. Bala smr siq dzeur-iq mirnae arcuiv aernoeq-eu ma lawr de. Haeq muiq-eu saflar-euq arsiq-anr gar tiqpov par haw ma. Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Muiq-eu saflar-euq arsiq-aq, gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu. De, arsiq ghoeq siq heu smr dzanq dzanq nya. Ardanq bae-eu dzanq-aq smr siq. Gaq-eu laqkhaq caer-eu nuisar of-eu heu-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq luf nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-a. Nawr Miqyaer naeq-aer cawqcawq nar gaqnya-awr laqkhaq caer-awr nuisar of-eu jeq jav mae. Nawr gaq-eu jeq maqbyan, laqkhaq maqcaer, nuisar maqof luf nar, arcuiv cuiv Miqyaer-anr nae jiv kaq taq-eu jeq nga-iq laer noeqkanr danr-a de. Nawr Miqyaer-euq dawqpae jiv pae lar nar, ardanq bae-eu teu smr siq-aq za mae. Aqmeq. Nar, nyiq dzanq tiqdzanq nga lar mar-iq, ghanrcae dzanq de. Nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr, ghawqshaq gaq-eu hawr-eu yawmuiq jeq mr-eu heu-aq, aqcawq naeq-aer daef taf ngae ya anr-a. Aqcawq naeq-aer gar mr taf ngae ya anr-a. Aqcawq naeq-aer jawr taf ngae ya anr-a. Aqjeq mirnae aernar, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu aer-aq, or-eu garkhawf aer mae arlawq. Or-eu laer uqshoe aer maqlanr. Ya or-a, tiq ghaq tirghaq ya or-a. Nar tiq ghaq tirghaq ghawqshaq yagaq, nar tiq ghaq tirghaq yawmuiq jeq yajanr naeq-a. Or-eu teu-aq, nawr tiqjeqpaq ngaq-anr nuima maqlar-eu jeq janr gar, nawq-anr maqcae ler ni, nawq-anr maqaer lar ni, nawq-anr taq coer-eu, arlawq, tiqnan parlar taef-a, tiqnan muiqlar taef-a, arlawq, ghaq bif nya-eu, arlawq, noeqtmq tiqpov taef-aer maqdeuv tsaev dzaeq ni. Nar, or taef-aer maqngeur, ghawqshaq gaq-eu, ngar jir arhu heulof ghae haw ma. Arhu heulof ghae haw-euq mirnae, tiqnan-aq, iqnan ngar parlar-euq lof-aer tiqnan-aq, nawr khawf parlar taef-a. Nar, yawmuiq jeq janrnaeq-eu khoer-aq, ngar iqnan parlar-eu khoer-aq, ngaq-euq saqlaq ngaq-anr heulof maeqnaeq laf-euq lof-a le. Teumirnae, ngar nawq-anr maeqnaeq nar, khoer-aq ngar nawq-anr yawmuiq jeq janrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. De, ngar khoerjeq tiqpov saqmarnav jawrgar janr-ir-euq, arlawq, nar narkhan paw nuir ma. Nar ngaq narkhan paw tiqdeuq nuir-a le. Nar narkhan paw nuir heugar laer ngaeq nya nga. Nar maeqhu paw maeqdui dui nar ngar narkhawr tsawr nae tov taq ngaeq laer khaqmae maqaer nga laer narkhawr mrzanr nae lawr mrkanr nae khaqmae arcuiv mrcuf-awr, myavnuiv arcuiv mrshuf-awr, narkhawr mrzanr nae mrtanr nae hawghae nar, hawghae tiqkhaeq naq circuiv gaq-ir mya laer haer par ngae laer par ngaeq lar nya le. Nymr pov khoer navmaqtser yawbae mrzanr ma laer navmaqtser mrzanr, khaqmae khawf mrcuf ma laer noeq navmaqtser mrcuf-awr nae laer haw nar, nar, khoerngae pov-aq, saqlaq heughaq khoerjeq Vietnam mirkhanq-anr nae oe ngaq de khoerjeq ngar aqyawf-anr dawq ya yurdov naeq nga laer khoerngae tiqjawr ghoe-aer duq dar-eu. Ngaq nae myavpyawq mrzanr-eu khoer yurkhof laf-ir nya lawnmr ma. Ngaq nae myavpyawq maeqboeq mrcuf-eu khoer yurkhof laf-ir nya nar, nar khoerngae-aq yawqha yawqha khawf taev mawf-eu beu ghae nya ngeur lawnmr-a laq. Maqoe khoer ngaq nae mrzanr taq-eu mrcuf taq-eu mrtanr taq-eu khoer yurkhof laf-ir nya lawnmr, yurkhof laf-ir mawf-eu maq yurkhof laf-ir nya. Or, yawqha taev-eu laeq-ir mir aqdui lawnmr-a. Khoerjeq lawr ngar maqkawr caf-ir mirnae maqpawr caf-ir-euq khoer-a lawq. Nymq-mr kawr caf-ir lar ngae aqtov law hawr nga laer a lawq. Khoerjeq lawr nymr pov-aq, khoerngae ghaq nar par ngaeq mae le, par ngaeq nar, par ngaeq nar, Aqnymr pov-aq mrtanr nae maqngeur, uqshoe arjaq-anr maeq-eu teu khoerjeq ghovshaw maeq laf teu yawmuiq nya ler arlawq laer aernar, ngaq maeqshi paw jawr-eu, ngaq nae janrnaeq-euq lof-aer ngaq paw janr lar mae mrtanr nae ngaq lawr. Arlawq, ngar aqcawq-anr khaeq-euq lof ngaq-anr par khaeq khof lar paw jawr, aqzaqzaq nga jeq heulof-aer, aer gar nar paw jawr nga laer nar khoerlof-aer naeq laer mrdzanr paw, tov-a laf tov-a laf laer aernaeq lar mae arlawq. Aqjox ngaq nuinoeq ghawqmanr nuinoeq-awr or naeq nya-eu nar, ghawqshaq gaq nuima anrlar nga. Vietnam mirkhanq nae oe-eu khoerghaq bi ghovshaw mawf nya. Nar khoer Vietnam mirkhanq nae oe-eu khoerghaq bi ghovshaw nya taef maqngeur. Aqyawfmaf ngaeq-eu taef ma ngar ghae jeq. Hae khoerdawq yawmuiq-a ler, khoerdawq yawmuiq-a ler, ngar jeq yawmuiq jeq janrnaeq ma. Hae heu aqdui aqcawq nae daef taf, mr taf, jawr taf le nae nar, arsiq heu nyiq dzanq tiq dzanq, smr siq heu nuinoeq ghawqmanr nuinoeq-eu aer sher. Ghawqshaq gaq-eu yawmuiq jeq mr-eu. Ngar aqli zaq-eu aqma-anr arnavni ya or-awr nae ghawqshaq yagaq-awr yawmuiq jeq janrnaeq maqsiq. Aerkhawf, aqli zaq aqma ngaq-anr parya or dzaeq-awr, ghawqshaq parya gaq dzaeq-awr, ngaq-anr par bi yamuiq naeqlaf dzaeq-a. Aqmeq. Nawr aqcawq-anr or coer-awr ghawqshaq gaq-awr yawmuiq jeq janrnaeq ma laq? Daeq-eu gar nae siqlar mae. Nawr Yeqsur Kali-euq nuima taq-eu lof-aer taq nga laq? Aqcawq nae daef taf jawr taf nya nga laq? Teu-aq nyiq dzanq tiq dzanq arlawq. Nar smr dzanq tiq dzanq nga lar mar-iq haeq heu mae. Yawqha yawqha daef taf-eu, yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq mr-eu, yawqha-euq nuima-anr yawqha aqjox dzoeqdzaq mr nya la aernar, sarjax zif-eu, nuinanq nuiyu anr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu. Teumirnae yawbae dzanq-aq Miqyaer naeq-aer tsoftsaf-eu, nyiq dzanq tiq dzanq-aq aqcawq naeq-aer tsoftsaf-eu, smr dzanq tiq dzanq-aq yawqha-euq daefzir-anr tsoftsaf-eu, yawqha-euq daefzir naeq-aer yawmuiq paq-aer tsoftsaf nya nar, haeq heu mae. Nawr-aq zif-eu yawshawr saflar-euq arsiq siqle-eu laer mawrlar-eu. Teumirnae muiq-eu saflar-euq arsiq heu ghoeq siq luf, Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22-anr nae tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr, muiq-eu saflar-euq arsiq-aq, gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanr nuinoeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu. Nar iqnan aqjeq garkawv dzaw le laer ghawqshaq gaqnya-eu arlawq daefzir laer tafler-awr nae, Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 12 aer-eu, nawmaf Miqyaer nae tserdov taq-awr aqyawf zawr gaq-awr shawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, nuinanq nuiyu anr-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, nuinoeq ghawqmanr ni noeq-eu heudeuq dmr dar-awq. Aqmeq. Mawqtsoeq dmr dav-eu lof heudeuq dmr dav-awq jeq. Nar heudeuq dmr dav-awq laer aer-eu yawqjeq yawq-eu maeqhu aqjeq lar nga. Ghawqshaq gaq-eu jeq. Maqngeur nar, ghawqshaq gaq mawf nar gaq, ghawqshaq maqgaq mawf mirnae maqgaq laer nar laeq nawr meuq-eu ir ma laer-aq, paerkhanq maqdm mawf nya laer maqdm ni ir ma laf-ir. Maqdm ni can-eu maqmawr-aq nga. Nar, pardov ir le laer nar, maqdm-eu taef-aer maqngeur-eu, aqgeu hmq tsaqler dzaeq nga laer dm nae pardov ir-a siq. Aqmeq. Nar, heu hmq mae. Aernaeq nya, ghawqshaq gaq-anr, ghawqshaq gaq-eu jeq dm nae can-eu tsaqler-eu lof-aer tsaqler-eu jeq maqpar jav mae. Ghawqshaq gaq-eu jeq dm-eu teu-aq tsaqler gar nae-aq aer sher. Maeqtsoeq arnavni dm muiq-anr can-eu khawf, ghawqshaq gaq-eu jeq maqdm luf nar maqhawmuiq nga. Haleluya! Aqdui Miqyaer-euq zaq ghawqshaq gaq-eu jeq dm dav-awr nae ya can-a. Arlawq, nar ghawqshaq gaq-eu jeq dm dav-awr nae can aer-eu-aq, aqgar nae siqlar mawrlar la aernar, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr yawmuiq jeq mr-eu gar nae siqlar-eu mae. Ghawqshaq gaq-eu ardov, arlawq, aqnyir ghaq lotiq-anr dziq dzaw-eu khawf, aqyawf lafdiq galae-eu khawf, aqyawf lafdiq galae nga laer aqjeq dm davluf nga laer mawrlar nga. Ngeur nga laq, ngeur nga laq. Aqyawf ghawqshaq gaq-eu jeq laer-awr nae, aqyawf lafdiq heu dav lawnmr aqjeq pyeuflar jeq nga. Gar coq ghae-awr gar nar gha nga. Ov lar mya laq. De khoerjeq ngar aernaeq nya. Nawr pyur maqjir gar nae ghawqshaq gaq-eu bimawr lar-eu jeq geufmawf mya laq? Pyur maqjir gar nae de. Ngar aernaeq nya. Pyur maqjir ni ghawqshaq gaq-eu bimawr larni haeq heu smr jeq janr. Uir seuf seuf, lafdzawr dzawr, dawqmuiq ngaeq laer sher. Tiqjeq maqjanr nya nar, nawr ghawqshaq gaq ma laer uir seuf seuf naeq-aq, uir seuf seuf luf ma laq-euq. Uir seuf seuf ngae, uir seuf seuf ngae-aq, or, nawr yamawr-eu laqkhaq caer mya de, nawr lar-euq yawmuiq nga, nawq-anr hageuf ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Nawq-anr noeqpoeq noeqmuiq ma, nawq-anr ghawqshaq gaq ma laer aer-eu jeq pyeuf nga. Nawq-euq myavpyawq nae, nawq-euq uir seuf seuf-eu jeq nae, nawq-euq myavpyawq nae-euq ghawqshaq gaq-eu bimawr lar. Ngar janr lof-aer taq janr de, ngar jeq janr-aq laer gar narkhanr paw lawq ghaq nya laer mrtanr nae arlawq janr nae khoerlof taq janr. Ghawqshaq gaq-eu teu bimawr lar-awq, uir seuf seuf-awq. Aqbur Leqberkav tov-aer nga laer zawr tsaqler aqyawf yawqjawr navluf uir seuf seuf seuf-aer jawr mirnae, aqmeq. De teumirnae uir seuf seuf-eu bimawr lar nyiq jeq tiqjeq jeq yajanr-a laer, lafdzawr dzawr, lafdzawr dzawr nar beu taq-aer beu laer สวัสดีครับ สวัสดีครับ laer janr nga lawr. Janr sher, lafdzawr dzawr sher, uqduq tanq-eu lafdzawr dzawr sher. Ngar aernaeq nya. Micaer heu nae maqdeuv ghaq nya-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Nawr ghaqler bawf nar, aqcawq nawq-anr uqduq bi tanq mawf nar, nawr aqjox jan le. Aqyawf uqduq tanq. Arhu นายกทักษิณ gar jeqha lar-awr nae ngaq-anr uqduq tanq lar-a de. Aqjeq mirnae laer siqnya ma. Ngar aqyawf-anr awqmaeq uqduq tanq-eu mirnae lawr. De, urlar mir-a. Hae, heu lafdzawr dzawr-eu nar, lafma aqdiq naeq sher, lafma bafdov laf sher. Laer lafma bafdov heu arpyeuf yajir mae laf-ir. Nawr yawnya nga, nawr yawmuiq mae, nawr aqjaq myawf maqngeur yar haeq lafma diq naeq ma laer เซ็นชื่อให้เลยว่า nawr เป็นของแท้ของจริง nawr aqmar mae, nawq-anr geufnya mae, nawq-anr geuf ma laer aer-eu jeq pyeuf nga-eu lafma diq-eu. Aqmeq. De, teumirnae haeq heu ghawqshaq gaq-eu ardanqbae jeq aqjeq laer, uir seuf seuf nyiq jeq tiqjeq, lafdzawr dzawr nar smr jeq tiqjeq, dawqmuiq ngaeq arlawq. Nawr uir seuf seuf-eu zawr tsaqler nga laer-eu teu jaqmyawf myawf mae laf deuq. Maqngeur-a. Nawr uir seuf seuf naeq-awr nae uir seuf bi seuf lar sher. Tiqjeq noeq maqdov nar aer ma, tiqjeq dawqmuiq ngaeq-eu noeq-eu maqdov lar nar, uir seuf seuf naeq-awr uir seuf bi seuf lar, uir seuf seuf lar ngae yawmuiq nga laer aernaeq-eu teu khawf dawqmuiq ngaeq-eu mae. Aqmeq. De teumirnae haeq teu mae. Nawr maeqtsoeq maqdm muiqluf lawr hawrkhawf ni-euq, nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq dm dav. Aqlizaq heughaq aqyawf-euq lafdiq gar laer ir-eu khawf ni-eu, ghawqshaq gaq-eu jeq dm dav-awr nae aqnyir-anr cawba-euq lof-aer de. Aqdui-anr durlar lovlar-eu nuidur nuilov ghawqmya jeq jav nya. Arlawq, durlar lovlar-eu gar taqdawq. Mr ghae-awr mrdzaw-awr nae, mr ghae-awr mrdzaw, mr nar lovlar, mr nar durlar taef-a. Aqmeq. Durlar lovlar gar taef nae mr ma laer aernar haiq khoer-aq, arner zaqnanq-eu nuinoeq. De teumirnae, laqkhaq caer-eu maqaer, ghawqshaq gaq-eu jeq maqaer, yawmuiq jeq janr maqaer, durlar lovlar gar taqdawq. Yawshawr saflar aqdui laf-euq khoer gar mrluf-eu mirnae, yawmuiq jeq yamr dov ghae-a. Arlawq, ghawqshaq gaqnya-eu nuima anrlar-awq. Teumirnae, ghawqshaq gaq-eu nuima anrlarni haeq nymq-mr heu nyiq jeq, aqjeq mirnae ghawqshaq yagaq-eu la, ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq aqjox-aer yaghae-eu la, aqjox ghae-eu la laer. Ardanqbae-eu jeq-aq, aqjeq mirnae ghawqshaq yagaq-eu la laer narhaq gar, Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu mirnae ghawqshaq yagaq-eu mae. Aqdui khawf ghawqshaq yagaq-eu mae. Miqyaer ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu mirnae aer sher. Ngar khawf aqcawq-anr ghawqshaq gaq ma. Miqyaer ngaq-anr jeqhu gaq-eu mirnae, ngar khawf gaq ma. Ghawqshaq gaq-eu aer-eu teu, arkhof khawvlar-eu deuq, arkhof yawnyir deuq-anr taef-aer ghawqshaq gaq gar aer-a laq? Maqngeur-a, maqngeur-a. Saqlaq saqlaqma dzawzaq-anr taef-aer ghawqshaq gaq gar aer-a laq? Dzawzaq deuq saqlaq saqlaqma-anr ghawqshaq gaqnya mae laq? Aqjox gaqnya laf tov-aer? Haiq khoer mae, uirseuq seuq-eu, lafdzawr dzawr-eu, dawqmuiq ngaeq-eu, laqkhaq caer caer dzaw-eu, saqlaqma aer-eu gar narhaq geuf-awr nae mrcaw-eu, guiqlanq huiqma saqlaq-or, guiqlanq huiqma saqlaqma-or, noeqpoeq ma, noeqmuiq ma. Aqma aqda zaq-anr ghawqshaq gaq-eu maqngeur, zaq aqma aqda-anr ghawqshaq gaq nya mae laf? Ghawqshaq gaq nya mae-iq. Aerdawq gaqler-eu teu ghawqshaq gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Yamr-eu jeq yawmuiq-aer mr-eu teu ghawqshaq gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. De teumirnae, Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq naeqlaf-eu lof-aer aqdui ghawqshaq yagaq mae. Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu taef-aer maqngeur, aqdui Miqyaer-anr ghawqshaq gaq nya mae laf? Yagaq mae laf? Miqyaer ghawqshaq gaq naeqlaf-eu mirnae aqdui ghawqshaq yagaq nya. Erpersu deuvma 2 deuvzaq 8 aer-eu, nawmaf jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Yawqha-euq baqdanae maqngeur-aer, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Ghawqshaq gaq-eu teu-aq, tiqjeqpaq za gar, zakhof gar, noeqtmq-awr nae mr-eu jeq pyeuf-eu maqngeur. Aqdir aernar, bif-eu tsawrhaq nmr-aq zakhof mae. Nar ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq ghawqshaq gaq-eu jeq za mae teu ngeur mae. Aerlaw hawrkhawf ni-eu lafsawq bif-eu jeq pyeuf nga. Arlawq, lafsawq bif-eu jeq zakhof gar maqnoeqtmq ni de. Teumirnae, aqjeq mirnae ghawqshaq yagaq-eu la aernar, Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq naeqlaf-euq mae. Miqyaer aqdui parlarni ghawqshaq gaq naeqlaf-euq mae. Aqjox-iq parlar-eu laer, aqyawf ghawqshaq gaq-eu lof-aer aqdui khawf ghawqshaq bi gaq nya larni. Aqmeq. Teumirnae aqjeq mirnae ghawqshaq yagaq-eu la aernar, Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu lof-aer aqdui ghawqshaq yagaq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqcawq aqdui-anr ghawqshaq bi gaq mawf nar, aqdui khawf aqcawq-anr ghawqshaq yagaq-eu mae. De arbar heubar paqlaq teughaq hawqshar shar dzaq-eu tsawrhaq-anr aqyawf-euq saeqnawv laev-awr nae bifnaeq-eu nga. Arlawq, aqyawf zaq teughaq-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer nar, arbar heubar mirkhanq doeni-eu, arlawq, aqdui aqdui ghaq-anr nae, arjuir arjuir ghaq-anr nae-euq, arlan arlan ghaq-anr nae-euq, noeqpoeq noeqmuiq-eu arbar tiq bar pyeuf nga. Arlawq, Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 2 aer-eu, aqcawq nawmaf-anr bi mrnaeq mawf-eu lof-aer, nawmaf khawf aqcawq-anr khoerlof-aer mrnaeq-awq. Tiqkawv lof-aer, Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 2 tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr, aqcawq nawmaf-anr bi mrnaeq laf mawf-eu lof-aer, nawmaf khawf aqcawq-anr khoerlof-aer mrnaeq-awq. Aqcawq nawq-anr ghawqshaq bi gaq mawf mir-a laq? Bi gaq mawf mir-a. Nawr aqjox ya jan nga? Aqcawq-anr ghawqshaq yagaq naeq nga. Arlawq, aqcawq nawq-anr bi mrtanr naeqlaf mawf mir-a laq? Tov mar nawr aqcawq-anr aqjeq ghae mrtanr naeqle-awq. Awq, mrtanr-euq ghae maqngeur laf, tov ghae la laq? Tov ghae nar yapar lar nga. Nawr aqcawq nawq-anr ghawqshaq bi gaq mawf mir-a laq? Aqdui aqjeq ya janr nga? Ghawqshaq yagaq-eu nga. De, Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq naeqlaf-eu lof-aer aqdui hawgeuf dzawgeuf-awr nae ghawqshaq gaq naeq ghae kar-eu. De teumirnae noeqtmq ma. Aqdui artif gorlar taef-a laer, muiqlar parlar taef-a, uirseuq seuq nya lar, lafdzawr dzawr naeq nya lar, dawqmuiq ngaeq naeq nya lar taef-a. Khoerngae tiqjawr, khoer-aq Miqyaer-euq shaevdzeuf anrle-eu gar yamawr taef-a. Arlawq, Dawqdaq deuvma 11 deuvzaq 17 aer-eu, ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq yawqha-anr muiqlar-eu duq jav-awr, ghawqshaq maqgaqnya-eu tsawrhaq yawqha-anr coeqlar-eu jeq jav-eu mae. Aqjeq saeq nar aqjeq yayaeq mae laer aer-eu lof-aer, Dawqdaq deuvma 11 deuvzaq 17 tiqkawv lof tiqpov par gui ma tiq nyiq smr, ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq yawqha-anr muiqlar-eu duq jav-awr, ghawqshaq maqgaqnya-eu tsawrhaq yawqha-anr coeqlar-eu jeq jav-eu mae. Nawr aqcawq-anr ghawqshaq gaq ngae, yawqha-anr yawqha ghawqshaq gaq-eu jeq pyeuf mae. Nawr aqcawq-anr coeqler-eu jeq janr ngae, nawr yawqha-anr yawqha coeqlar-eu jeq janrluf-a de. Nawr yawqha-anr yawqha coeqlar-eu jeq maqjanr mawf-a. Yawqha-anr yawqha muiqlar-eu jeq janr mawf taef-a. Teumirnae heulof pyeuf mawf nar, ghawqshaq gaqnya-eu gar nae ardanq bae-awq. Arlawq, iqnan nawq nae cawba-eu tsawrhaq tiqnan keuvlar ngae, aqyawfmaf nawq-anr cawba naeqlaf taef-a. De, khoerjeq iqnan Yaerdawq khawqnymr mircoeq nmr cu luf-eu heu-aq, aqcawq ngar yawzaq-anr ngae ngaq-anr cu naeqlaf-eu gar hawgeuf dzawgeuf-awr nae noeqmuiq nya. Teumirnae ngaq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf-eu lof-aer ngar ghawqshaq gaq naeq-eu jeq pyeuf le. Arlawq, iqnan 70 ghaq dzaeq 100 ghaq dawqpae jawr nga lawr. Arlawq, nar ardanq baelar ngae-aq, aqlizaq ngaqlizaq aqnyaf hawr-eu smr ghaq-anr nae bae le. Arlawq, ประเสริฐ ชาตรี อัมพร laer. Nar teumirnae hae, heumyav ghaq-anr nae jawrduq jawrzar heu, aqjeq-aq ardur yar pyeuf-a. Yarmof taef-aer nawq nawr aerlawq hawrkhawf, aqdui aqcawq-anr ghawqshaq gaq ngae, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu taef-aer maqngeur-eu, aqcawq aqdui-anr ghawqshaq gaq naeqlaf gar yamawr nga. Aqmeq. Teumirnae siqyoeq saeq-eu jeq khawf pyeuf nga. Arlawq, haeq nymr pov-aq, ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae la laer aer-ir ma. Arlawq, uqshoe aqjeq mirnae ghawqshaq yagaq-eu la aernar, Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq naeqlaf-euq mirnae, nar aqcawq-anr ghawqshaq gaq ngae, ghawqshaq gaq-eu jeq za-eu mirnae ghawqshaq yagaq-eu mae. Nar ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq aqjeq jeq janr la, aqjox jox-aer ghae gar ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq laer yakur la. Teumirnae haeq heu-aq, aqdui ghawqshaq gaq dzaw-eu aqjeq jeq yamr nya la laer khawf pyeuf-eu mae de. Aqcawq-anr cawba-eu, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu. Teumirnae ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae la laer aer-eu gar, ardanq bae-eu jeq-aq, ghovshaw-awr yawmawf hawdov nya-eu mae. เข้าใจและเห็นความต้องการของคนอื่น de. Ardanq bae-eu jeq-aq, ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq aqcawq-anr ghovshaw nya-awr, aqcawq-euq yawmawf hawdov nya-eu mae de. Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 4 laer aertaq, yawqha-anr taf-eu deuq taef-aer taq sharnoeq, aqcawq-anr taf-eu deuq-anr khawf sharnoeq-awq laer. De khoerjeq, aqcawq-euq garkawv ghovshaw ni-aq, nawr ngaeq-eu taef-aer taq pyawq. Aqcawq bingaeq-awr nae narhaq-eu gar laejae-awq. De, khoerjeq ghawqmya pov ghawqshaq maqgaq-eu teu aqgeu gar nae mawrlar la aernar, taeq-eu gar nae mawrlar. Aqdui taeq ngae-aq, ghawqshaq gaq-eu khoer teu navnav-anr maqdov lar nya ngaq-anr khawf arlawq. Aerma, aqdui taeq ngae-aq ghawqshaq gaq-eu jeq maqdov lar. Aerkhawf, maqtaeq ngae-aq, maqtaeq ngae-aq, ghawqshaq gaq-eu jeq khoer bidov lar nya dzaeq mae arlawq. Taeq ngae-aq, aqjeq-a, aqcawq-euq garkawv narhaq-eu maqdan, aqcawq-euq yawmawf hawdov maqdan. Aerkhawf, maqtaeq teu navnav maqtaeq ni-euq jawr nar, yawqghaq navluf-eu narkhanr tiqjeq baf bofmyanq taq. Aqjeq laer bofmyanq taq-eu, ngaq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf laer bofmyanq taq. Ngaq-anr, narkhanr yawmuiq par haw nar, ngar khawf bofmyanq taq mae. Aqcawq-anr hawngae, aqyawf ghaq-anr aqyawf hawngae, tiqghaq navnav ghaq baq nga, ghaq maqanr nga, อ่อนแอ nga laer maqbi mawrmawf-eu mirnae, daeqkaq taq-eu paq lawr. Aerkhawf myaqmyaq ni-aq, aqdui taeq-eu mirnae maqhawdov nya. Maqtaeq ni-euq haw nar mawrlar mae. Aqjox haw nya la aernar, myavnuiv nae haw taef-aer maqngeur, uqshoe aer-eu lof-aer aqjeq nae ya haw-a laer naqbawr nae. Teumirnae ardanq bae-eu jeq-aq, yawqghaq navluf ghawqshaq gaq naeqlaf laer aer-a. Aqma aqda deuq khawf zaq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf laer sharluf-a. Aerdawq gaqler naeqlaf. Zaqdeuq khawf aqma aqda deuq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf laer sharluf mae. Aqjeq jeq shar laer aqduimaf siqnya-awr nae, nar ghovshaw naeqlaf laer shar-eu khoer khawf tiqjeq mae arlawq. Teumirnae, haeq heu mae uqshoe aer-eu lof-aer, Miqyaer jir ghawqshaq gaq naeqlaf laer boftaq-eu jeq mae laq? Miqyaer narkhanr boftaq mae de. Aerdawq gaqler naeqlaf-awq. Ngaq-euq dawq narhaq geuf naeqlaf-awq. Nar teumirnae, ghawqshaq gaq-eu aer-eu teu-aq, aqjeq-a laer, ya ghovshaw nya, yawmawf ya hawdov nya, aqjeq mawf-eu nga, aqjeq geufmawf-eu nga, aqjeq-anr povluf-eu nga, aqjeq-anr noeqtmq luf-eu nga. Haeq khoerjeq ghawqshaq gaq-eu lafkhoer ghovshaw-awr yawmawf hawdov nya. 2 Saqmeuqlav deuvma 9 Daqbir hawr-eu Meqpirboshaev-anr nae mawr la? Meqpirboshaev aer sher. Aqkaq lawnmr-aq aqpir laer khawf kur, maqngeur nar arshaev laer khawf kur taef-a lawq. Aerkhawf ni-eu, Heqbyaer-euq tsawrmyanr nga, Meqpirboshaev aer sher. Meqpirboshaev heughaq nga lar mar-iq, Yornaqdaq-euq aqli nga. Sanqpaq Sawrluv-euq oeqpaq nga. Sanqpaq Sawrluv-aq, Daqbir huiqdav larluf ngae, Daqbir-anr saef-eu laer taeq-aq. Nar teumirnae Daqbir ya caev byov-aq. Nar, sanqpaq Sawrluv hawr-eu aqyawf-euq aqli Yornaqdaq aqcawq-anr guirdeuv deuv-aer ngae bisaef-aq. Nar khoertav nar, Daqbir caev byov-ir-euq khoer ghoflar-awr nae Irsaqleqlav mirkhanq-anr dzoeqlar-euq mae. Irsaqleqlav mirkhanq-anr dzoeqlar-awr nae dzoeq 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 nar, tiqnan keuvlar ngae-aq, aqyawf-euq cawq Yornaqdaq-anr noeqmawr lar nga. Yornaqdaq aqyawf-anr ghawqshaq gaqnaeq-awr nae, Yornaqdaq aqyawf-anr shar haw-aq. Nyiqshawr paeq nawr sanqpaq geufler ngae, ngaq-euq zaqdeuq-anr, ngaq-euq tsawrhaq deuq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf de. Daqbir aernaeq mae, ghawqshaq gaqnaeq taef-a. Khoer noeqmawr ler-awr nae aernaeq nga. Iqnan Sawrluv-euq oeqpaq oeqma Yornaqdaq-euq zaq tiqghaq navnav dzae-a siq laq aernar, tiqghaq dzoer ma. Haeq khoerba mirgui pu-anr jawr nae-euq mirtsaq gui cur ghae mirnae mirgui pu jawr nae, aqyawf tsawrmyanr-aq Meqpirboshaev laer kur mae. Kuircawv cawv-ir taq-awr nae gar jawr mae. Sanqpaq Daqbir aer nga, mae, kurlaq-ir, kurlaq-ir-awr nae, or, teu ngae-a, Meqpirboshaev yawdzmq tawv tawv ghae dur-a lawq, guv-eu lafkhoer lawr. Aqjeq mirnae aernar, arhu arnan de, sanqpaq maeqhu ghaq-euq tsawrhaq deuq maeqnan geuflar-eu ghaq nae yabi saef byov jir-a. Sanqpaq yawshuif ghaq, sanqpaq yawoer ghaq-euq tsawrhaq deuq-anr saef byov jir-a. Teumirnae Meqpirboshaev, or, maqpar yadaef mya laer noeq-awr nae, sanqpaq Daqbir jawrgar lar-euq nga, maqghae nya nga. Nar khoerngae tiqjawr, sanqpaq Daqbir Meqpirboshaev aernaeq-a, Aqli-or, taqguv. Aqkaq nar, nawqda mawf-eu mrmyawq keuka mirkhanq mirtsaq dawqtawvluf nawq-anr bi of ma de. Jeqbir, jeqbir khoer nawq-anr bi of ma. Nawq-euq paeqzaq-eu yawqjeq navluf tiqghaq-iq nae maqbi yurgeuf. Or, khoerngae tiqjawr Meqpirboshaev, sanqpaq Daqbir ghawqshaq gaq-eu gar noeqkeuv-awr nae aernaeq-eu, Sanqpaq-or, ngar shirtaq-euq aqkuiq tiq mawr khawf maqtawq-eu gar, nawr ngaq-anr teudav nav-aer aqjox-aer ghawqshaq gaq naeqlaf-eu le. Aerkhawf, sanqpaq Daqbir aqyawf-anr, ngar garkawv heukawv-anr aerkeuv nar myavbir dovle nya. Nuima-anr nyaeflar nya. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu gar noeqmawr lar nya. Maqgeur gar khawf, kuircawv cawv-eu gar khawf, sanqpaq Daqbir nae aqkar nar, nawr-aq ngaq-euq zaq lof-aer sanqpaq-eu hawjir-anr jawq-awr nae yadzaq de. Teumirnae tiqjeq maqpoeq maqlanq-eu Meqpirboshaev, shir manr tsanr-eu, shirtaq-euq aqkuiq khawf maqtawq-eu tiq ghaq, sanqpaq hawjir-anr jawq-awr nae-euq khanqsaer jav-eu tiq ghaq lof-aer, sanqpaq-eu zaqyo lof-aer yadaef-a. Sanqpaq Daqbir Meqpirboshaev-euq nuima ghovshaw-awr, yawmawf hawdov-awr nae ghawqshaq gaq naeq. Nar teumirnae sanqpaq Daqbir-anr dzawgeuf kar-eu, arlawq, ghawqshaq gaq-eu nuima anrlar-awr nae, aqcawq-euq yawmawf hawdov-awr ghawqshaq gaq-awr ghovshaw-awr cawba naeq-eu, arlawq. Ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq aqjox ghae-eu la laer nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq aqjox ghae la laer nar, nyiq jeq tiqjeq-aq, ghaq zalar-eu dawq ngaeq-eu mae. พูดคำพูดที่หนุนจิตชูใจ Haeq ngar, ngaq-euq cawq saqlaq tuqlur-anr noeqmawr nya. Aqyawf zir-euq gawqjawq, zir-euq aqkaq Kalizaq armur-anr sheuqghae luf-a, arlawq. Haeqsher arnavni mrmuiq nya nga, arlawq. Tsawrkhof khawflar khawf de. Ngar aqyawf-anr dzawgeuf le. Sher aqyawf-anr hawmawr lar nga nawmaf. Uirseuq seuq-eu, dawqmuiq ngaeqnaeq laf-eu, nar lafdzawr dzawrnaeq laf-eu, Aer ma, teumirnae saqlaq tuqlur naeq-aer dzawr nar, aqkuir khoergar mirtsaq arcuiv teunav nar maqtuv ni zawler luf dur-aq, zawr noeqmuiq naeqlaf-eu mirnae, noeqpoeq naeqlaf-eu mirnae, teumirnae noeqmawr nya, yagha mawr-ir nga laer noeqnoeq jawr ma. Nar, dawqmuiq teu lawr, dawqmuiq tiqpov ngaeqnaeq laf-eu teu, bala nyiq siq smr siq keuvni-eu tmq jawr ni jav nya de teu-aq. Aqmeq. Arlawq, teumirnae nawr uqma maqbi daef, maqbi daef nya khawf ni-aq, nuima bi tmq bi daef ler-awq. Nuima bi tmq bi daef ler ni aqjeq yajanr laer? Aqjeq laer? Dawqmuiq ngaeq-awr nae nuima bi tmq bi daef ler-awq. Nawq-anr noeqmuiq mir-a, nawq-anr noeqpoeq mir-a. Guiqlanq huiqma nawr Miqyaer gar mr-eu hae, dawqdaq deuvma 15 deuvzaq 4 aer-eu, lavsav nya-eu maeqlar-aq, daef-eu jeq bif-eu arbawr mae. Nuima nar-eu gar lavsav nya-eu maeqlar-aq, daef-eu jeq bif-eu arbawr mae. Arsiq siqler-eu, arlawq, jeuler orler-eu. Yaerbof lafkhoer arpaf laer aer ngae-aq, nuidur nuiluf-anr aermawf mae de. Nawq-eu bawqba-anr aermawf-a. Tiqghaq navnav bawqba mrnyoeq ghae-eu zawr kawr-a le, mrnyoeq ghae-eu. Teunav nar maqnyoeq, teunav nar maqnyoeq-ir kawrni nyoer nyoer jawr jav-awq lawr. Yabya bya-aer jav-awq lawr. Aqmeq. Nawq-euq narkhanr-eu miqdzaq taq piqtaeq aer sher. Miqdzaq piqtaeq nar jeq pyeuf-a. Zanr-ir nga teu-aq arlawq. Teumirnae hae sher. Arlawq, saqlaq tuqlur nae jawr nar, hae ngar dawqmuiq ngaeqnaeq laf-eu tiqjeq aernaeq nya. Ngaq-anr aernaeq laf-a le. Saqlaq lor nar paerkhanq yawnyoer dm-eu zawr tsaqler ngae-a le. Teumirnae yawnyoer taef dm, aqjeq ghae yadm saef laf teu. Arlawq, nar, heupov dzeurlaf ngae pov dzaw le-euq aqma tiq ghaq aer-a, saqlaq lor nawr beu dzaeq-ir paq ngaq-iq. Arcuiv dzaeq-ir mya aernaeq ma. Arcuiv taef-aer maqha ngeur nga maqha ngeur. Guiqlanq huiqma. Aqjeq guiqlanq huiqma laer par-aer le maqhaw muiq nga nawr-aq. Maqhaw muiq nga aer-aq, arnan arnan aqyawf-aer gar ghovshaw lar nya. Arcuiv yawtsur nga, turdzanq ni zifdan ni ghae dzaeq gar dur-aq jeq. Teumirnae haw-eu jeq, hawmuiq-eu khoer-aq, haw ghaq-euq nuima hawr myavnuiv naeq-ir nga le arlawq. Teumirnae tiqjeq maqngeur-a. Khoerjeq lawr, khoerjeq maqhaw muiq nar nuima lafkhoer zaftaq-awr nae bibyov-ir-awq. Khoerjeq maqmuiq-eu jeq lawr, maqmuiq-eu jeq noeqlar ngaeqpar ghae jeq jav nar, nuima lafkhoer zaftaq-awr nae ngaeq byov bibyov-ir-awq. Aqmeq. Aerkhawf yawmuiq jeq hawmawr nar ngaeqdov lar-awq. Dawqmuiq ngaeqdov lar-awq, ghaq bif-eu dawq ngaeqdov lar-awq. Aqmeq. Teumirnae khoerjeq lawr, tiqghaq navnav narkhan paw jawr nar ngaq-anr jadoer mae joe-a. Khoer jadoer mae joe ler yagaq nga ngaq-anr laer ma-or, maeqbov micaer aqgeu geur jav la laer ngaq-anr pov lar paq ghae nya. Aerkhawf, arlawq noeqganr lar ngae or, aqdui Miqyaer zaq tov maqya janr laer nar ngaeqdoer jeq khoerghaq mawr le ngae-aq, arma mrtanr nae lawqnoer toeq toeq-aer mrzanr nae beu. Aerlawq khawf aqdui Miqyaer zaq, aqmyanluf laqkhaq caer, uiseuf seuf lafdzawr dzawr dawqmuiq ngaeq laer taq mirnae maqmr byan nar maqpar geuf nya mae laer uiseuf seuf. Aernar heulof uiseuf seuf-awr nae lafdzawr yawmuiq par dzawr naeq ngae, dawqmuiq ngaeq naeq ngae ngaq-anr dawqmuiq par ngaeq khof lar khoerghaq. Jabu jadoer mae laer aer-euq khoerghaq de. Teumirnae te, aerma tiqjeqpaq-euq baqdanae arpaf paf nyoer teu kov-ir taqbi kawr lawr. Aqmeq. Aqmyanluf arpaf nyoer jawf ni laqkhaq caer-eu ghawqshaq gaq-eu teu uiseuf seuf lafdzawr dzawr dawqmuiq ngaeq-eu teu bidov lar lawr. Arlawq, dawqdaq deuvma 10 deuvzaq 32 par aer-eu, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq khaqmae-aq, zaqsiq tsawrganr anr-eu dawq dovlar-eu mae. Arlawq, teumirnae ngar cawq saqlaq tuqlur lof ghae-eu cawq heumyav ghaq jawrle ghawqmyani nawr maqjawr. Heumyav ghaq jawr-eu maqmawr ngae yamawr lawnmr-a. Mawr ngae, or, ghaq zawr zalar nya. Nawr aqjox ghae-eu cawq pyeufle. Cawq teu-aq oeq jeq pyeuf nya nga. บวก ลบ คูณ หาร arlawq, dawvlanq-eu, yurdov-eu, bymr dav-eu, bymr pav-eu, bymr pav-eu taqgeuf, yurdov-eu taqgeuf, lanq-eu tsawrhaq geuf, bymr dav-eu tsawrhaq pyeuf. Aqmeq. De teumirnae dawqmuiq ngaeq-eu aerngae tiqjawr, aqdui Miqyaer-euq dawq nar dawqmuiq mae de. Aqmeq. Yaerbof tiqdeuv yur-awr nae nawq-anr noeqkeuv ngae, yaerbof heudeuv-anr noeqmawr lar nya. Miqyaer nawq-anr dawq heudawq nae ghaq bif-awq laer aer gar dur nya laer, yaerbof pan-anr nae guinaeq ngae khawf, haeq khoer mae dawqmuiq ngaeq-eu. Aqmeq. De teumirnae, Aqda Miqyaer-or, aer sher, ngaq-anr dawqmuiq bingaeq nya lar naeqlaf. Dawqdoer bicuiv ir-awr, bibyov ir naeqlaf. Dawqmuiq ngaeq nya-eu tsawrhaq bipyeuf lar naeqlaf. Aqmeq. Teumirnae, uirseuq seuq laf dzawr dzawr dawqmuiq ngaeq-eu teu-aq, 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuvzaq 16, 17, 18 lafkhoer, aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq aer-eu teu-aq, aqdui tiq ghaq tirghaq uirseuq seuq-awr laf dzawr dzawr naeq-awr dawqmuiq ngaeq-eu taef-aer maqngeur. Miqyaer-anr khawf ya uirseuq seuq naeq-awr nae Miqyaer-or, ngar nawq-euq lafkhoer laqkhaq caer ma. Miqyaer-anr laf dzawr dzawr naeq-awr, Miqyaer-or, nawq-anr uqduq tanq ma. Miqyaer-anr dawqmuiq ya ngaeq naeq mae. Miqyaer-or, ngaq-anr bidaef naeqlaf-eu, ngaq-anr sheuqghae naeqlaf-eu, ngaq-anr bosav naeqlaf-eu guiqlanq huiq ma. Aqmeq. Haeq teu mae, tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq nar, Miqyaer-anr khawf ghawqshaq yagaq. Aqmeq. Haeq khoerlof-aer janr gar khoerlof maqjanr nar mae. Miqyaer-anr ghawqshaq maqgaq-eu jeq pyeuf-eu, Miqyaer ghawqshaq-aer ghae mawf, Miqyaer mae byaerdov mawf-eu. Teumirnae ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae la aernar, ardanq bae jeq aqjox ghae-a laer, ghovshaw-awr yawmawf-anr hawdov nya-euq mae. Aqcawq-anr ghovshaw-awr yawmawf-anr hawdov nya. Nyiq jeq tiqjeq, ghaq zalar-eu dawq ngaeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqjeq nga laer aernar, ghawqshaq-aer ghae caw nya-eu nuima anr-eu mae. สามารถเห็นใจ เห็นอกเห็นใจ และร้องไห้กับคนที่ร้องไห้ De, aqcawq naeq-aer myavbi dovcaw nya-eu, arlawq, aqcawq naeq-aer myavbi dovcaw nya-eu tsawrhaq, laqkhaq caer-eu tsawrhaq naeq-aer laqkhaq caw caer-awq. Ngoer-eu tsawrhaq naeq-aer caw ngoer-awq laer Lormav deuvma 12 deuvzaq 15 aertaq-euq mae. Tiqkawv lof tiqpov par aer kar-eu tiq nyiq smr, laqkhaq caer-eu tsawrhaq naeq-aer laqkhaq caw caer-awq. Ngoer-eu tsawrhaq naeq-aer caw ngoer-awq. Ngaqma ngaqda maqpar jawr mae. Aerkhawf, Aqda Miqyaer naeq-aer jawr mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Ngaqma ngaqda Miqyaer maqjan khoer janlarni gharduq ngar 20 khof byanni guiqlanq shar-euq. Haeq khoerngae nan laqkhaq caer-eu lof-aer ngaq-euq daefzir lafkhoer laqkhaq caer dzaeq-eu jeq maqpar jav. Aqjeq mirnae aernar, khoerngae nan-aq, ngaqma ngaqda-anr shiqbuir lanma nae gheudeuv-awr, mqtav mirkhanq-anr urler nyalar-euq mae. Aqmeq. Nar teumirnae ngaqma ngaqda Aqda Miqyaer naeq-aer jawrler mae. Aqda Miqyaer naeq-aer jawrler mae laer aerkhawf ni, jawrler ngae khoerngae lawr myavpyir dov nya de. Ngar jir myavpyir dov ma. Ngaqma ngaqda maeqhu shir-anr nae ngaqma shir-a. Ngaqma shir ngae teunav nav maqnoeq nya. Aerkhawf ngaqda shir ngae-a shir baebae ghaq mirpaq. Nuima lafkhoer mqmir byav-euq lof-aer ghawqshaq-aer ghae mawf nya. Nar, ngaq-euq cawq tiq ghaq, aqcav narlon laer kur-aq, nymq-mr kawv tuq-awr caevmaf-anr jawr-eu aqyuif geuf taq-euq-aq, lavtaq-awr nae-euq ngaq nae jawrnaeq lar. Khoerngae yamq-anr cawq myav ghaq lar-eu mae. Nar lar-awr nae dawqmaeq maeq-eu laer laejae-eu ghawqmya ghaq jawr-a le. Nar aqmyan maeqshaq-eu maqsiq teu-a laer ngaq nuima lafkhoer noeq aerkhaq mae, nawr maqaer dov peuq nya lar keuv naeq mirnae lawr. Aqjeq ghae ngaeqsaef maqsiq, aqjeq ghae maeqsaef maqsiq, kawrkawr maeqjir nae dov-ir nmr ghaq maeq teu-awq laer. Aerkhawf khoerghaq heughaq laer maqaer de. Nar-euq dov-ir mae. Aerkhawf ngaq-euq cawq aqcav narlon heughaq tiqjeq maqngaeq ni, sarsuq ni ngaq nae nuir-awr nae นั่งเป็นชั่วโมง aer ma nuir-awr nae, maqmyanr kaq-anr bafpur taef lar siqlar nya. Ngar ghawqshaq-aer ghae mawf gar, ngaq-anr nae ghawqshaq-aer ghae caw naeqlaf nga. Teumirnae haeqsher, aqyawf dawq ngaeq-eu maqngeur, dawq maqngaeq-eu khoer, ghawqshaq-aer ghae caw naeqlaf-euq khoer, ghawqmyani ngaeq ngae-aer jawr, dawqmaeq maeq mae-aer jawr-eu khoerdeuq-anr navmaqtser par noeqmuiq nya siq. Teumirnae ngar aernaeq nya, nawr ghawqshaq gaq-eu aer-eu-aq, mrmyawq yabif gar taef-aer aer-eu maqngeur, dawq ngaeq zmqmyaq gar taef-aer aer-eu maqngeur. Nawr ghawqshaq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq-aer ghae caw, ngoermawf-eu tsawrhaq-anr, nawr khawf aqyawf-euq nuima siqnya-awr nae aqyawf-euq nuima piq-eu lof-aer piq nar khoer-aq, aqjeq nga, ghawqshaq-aer ghae caw-eu, ghawqshaq gaq-eu jeq pyeuf-eu mae, arlawq. Yorhaq deuvma 11 deuvzaq 35, Yeqsur myavbir dovle-euq mae. Aqmyanlar aernar, Laqzaqlur laer kur-eu ghaq shir ngae, shirtaq ngae, Laqzaqlur-euq dmrma Maqliv hawr Maqta ngoer ngae, aqyawf myavbir jir dovle-aq, arlawq, aqyawf myavbir dovcaw. Teumirnae Yeqsur khawf myavbir dovcaw ngae keuv-aq, aqdui khawf dovcaw-eu tsaq taef-a. Teumirnae, de khoerjeq lawr, teunav nav-aer maeq-eu, teunav nav-aer ngaeq-eu laer maqya ghae-a. Ghawqshaq ghae-eu tsawrhaq jawr nar, ghawqshaq gaqnaeq-a. Nar teumirnae aerma aqdui cawq khawf lawr, de laer dawqpae jawrpae naeq-awr nae-euq aryamq zmq taf-eu teu khawfni-euq ghawqshaq gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. De teumirnae aryamq bif-eu teu khawfni-euq zawr poeq-eu tiqjeq bif-eu jeq pyeuf-eu mae de. Maqngeur nar maqsiq uqshoe aer lof-aer, uirseuq seuq lafdzawr dzawr, nawr yawnya nga de laer nae caevcaev byov nae tov geuf nya mae laq. De khoerjeq ngar purle nar, tiqghaq navnav ngaq-aer doer-a jeq, saqlaq lawq ngeuq-a teu-aq laer lawr. Aqjeq mirnae aernar, khar ir gar khar ngeuq-anr ngeuq ler mirnae, tsawrhaq-anr ngeuq ler mirnae lawr, ngaeqcawq ngaeqcawq-aer jawr mirnae lawr. Ngaq-anr guiqlanq dawqmaeq ghaq nar caev nar, aqyawfmaf-anr ghawqshaq shaq ghae ya ngar gaq haw le. Saqlaq khoerghaq mar-iq maeqlar-awr, hawq dzaq ghaq nya laer caev bof shaw mae laer-a le. Ghawqshaq maqgaq nga laer aermawf-eu gar dur mae lawr. Nar khoerlof siqlar. Nar teumirnae aryamq yur-awr nae cawqcawq naeq-eu aqjeq laer aer-eu nya. Teu khawf hae, ghawqshaq gaq-eu jeq pyeuf mae teu. Nar aryamq maqzmq nar lawr, aryamq maqbif nar tov ngaeq-eu dan mae laq. Maqdan teumirnae aryamq jir bif-awq. De teumirnae aryamq bif-awr nae-euq aerma khoerngae tiqjawr aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaq nga laer mawrler mae arlawq. Nar Tirtuv deuvma 3 deuvzaq 4 laer aertaq, Yeqsur-aq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq jov gaq-eu nga laer aernar, tsawrhaqzaq-or, ngar nawq-anr ghawqshaq gaq ma de. Haeq ngaq-euq zaqyo Yeqsur nawq-anr bifnaeq ma. Teumirnae Miqyaer aqdui naeq-aer jawrcawq cawq le-euq, aqdui naeq-aer bi cawq le-euq Sanqpaq Yeqsur nga. Aqyawf aqdui naeq-aer cawq mawf-eu mirnae, nar teumirnae-euq aqdui ghawqshaq-aer ghaecaw-eu teu aqdui yangaeq-eu yamaeq-eu laer maqngeur. Jawrcawq cawq naeq-eu, narhaq naeq-eu, naqbawr bifnaeq-eu aer sher. Naqbawr aqjox bifnaeq nya laf-ir laer, micaer nae yaeq tsaev-aer nae hae yurtaq yaf de laer heulof bif-eu laf. Maqngeur-a maqngeur-a, naqbawr bifnaeq-eu nar, aqyawf ha ngaeq gar narhaq-eu lawr. Aqmeq. Ngar aernaeq nya, maeqbawq bif-eu muiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, khaqmae nae maqngeur-a, naqbawr nae yabif-a. Hello, aqjeq laer aer-a laer? Aqyawfmaf aqjeq laer ngaeq mawf nya laer bingaeq-awr nae narhaq-eu khoer lawr. Aqkaq dawqdaq tiqdawq dzawqzaq mr sawq. Caer khavbaev picoer khawf dawq-eu khavbaev maqpicoer-a laer sher. Caer khavbaev maqkan laf laf-ir. Kan mae-ir, caer pi-eu khoer lawr. Aerkhawf caer pi-eu kan-eu navmaqtser dawq pi-awr can-eu kan dzaeq nga jeq. Dawq pi-awr canluf-a yawqghaq navluf, dawq pi-awr can aer-eu khoer-aq, bingaeq davtaq-euq dawq lawr, bingaeq doertaq-euq dawq khoer pi-awr canluf nga. Teumirnae, bingaeq doertaq-euq, bingaeq davtaq-euq dawq khoer aqyawfmaf jadov lef ngae tiqjawr, bingaeq doertaq-euq dawq khoer tseuvdzae, bingaeq davtaq-euq dawq khoer yurdzae-eu jeq pyeuf-a. Aqmeq. Teumirnae nawq-eu naqbawr bifnaeq-awr nae dawqdoer bi tseuvdzae-awq. Maqmuiq-eu dawq bi tseuvdzae-awq. Nuinyir nyir lar-eu dawq, nuima nar lar-eu dawq bi tseuvdzae-awq. Aqmeq. Nar teumirnae dawqdoer dawq khavbaev khoer piluf-eu can taef-aer maqngeur. Dawq khavbaev nar ngaeqmawf saef-eu dawq lawr. ngaeqdov mawf-eu dawq lawr. Teumirnae, aqdui aqyawfmaf-anr narhaq naeq ngae, garkawv gardzaq garkawv maqbyov ir-eu khawf, jawqlawr jawrlawr teunav nar maqpar lar-eu khawf, nuima-anr anr-eu dawq ya ngaeqdov lef nar, ngaq-anr narhaq naeqlaf-eu tiq ghaq jawr nga-ir, ngaq-anr ghovshaw naeqlaf-eu tsawrhaq jawr nga, ngar ya ngaeqnaeq ma, ngar ya aernaeq ma, ngar taef-aer maqpar pi ma, ngar taef-aer pipir maqpar can ma, ngar ngaeqdov dzeur ma, ngar yurdov pyar ma. Haeq khoer mae aqdui aer ma, ghawqshaq gaq-awr nae naqbawr bifnaeq ngae tiqjawr, narhaq naeq ngae tiqjawr, aqdui aqyawf ha-anr khavbaev pipyar naeq-eu, arlawq. Teumirnae ghawqshaq-aer ghae-eu tsawrhaq naeq-aer ghawqshaq-aer ghaecawq-eu nuima teu ya nga. Teumirnae guiqlanq dawqmaeq ler ngae maqngeur nar yawshuif shuif-eu gar ir ngae, aer ma, aqbur nar aqbur, aqli nar aqli, tiqshaev tsawq nar tiqshaev maqngeur nar aqsur khaq khawf arngeur cawq-ir-awq. Haeq khar puq khar mawr le-eu ghaq-anr aer ma, garkawv aqjox le laer aqyawf ha-euq garkawv narhaq naeq ngae, haeq khoer mae, pyur bif-eu maqjav khawfni-eu aqyawf ha-anr ghawqshaq gaqnaeq-awr nae aqyawf ha-anr daefzir lavpoeq naeq-eu, aqmeq. Nar teumirnae ngar aernaeq nya, haeq aqduimaf heulof jawr-eu, nawr yawqha yawqha dawqpaeq maqtaq ni, aqcawq-eu garkawv ghovshaw nar, nawr shaqle laer noeq-aq, nawq navmaqtser shaq-eu tsawrhaq jawr nga. Nawr khavbaev kan nya laer noeq-aq, nawq navmaqtser khavbaev kan-eu tsawrhaq jawr nga laer mawrlar-awr nae, nawq khavbaev khoer pyarlar-euq lof-aer dur-a de. Ghawqshaq gaq-eu nuima anrlar. Khoerngae tiqjawr-aq, bikhaeq bikhav-eu, bizuiv-eu, binyaef suf-eu tsawrhaq lof-aer maqngeur. Ngaq navmaqtser bizuiv bikhav-eu binyaef suf-eu tsawrhaq jawr nga laer ghawqshaq gaq-eu nuima anrlar-awr nae, aqnir zaqnanq pyeuf-eu maqngeur, tsawrkhav lof-aer pyeuflar nya. Aqmeq. De teumirnae ghawqshaq gaq-eu aer ngar tiqjawr ghawqshaq-aer ghae caw. Teumirnae ngaq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf laer boftaq laer aer maqlawr. Teumirnae nawq-eu gharduq aqjeq guiqlanq bishar caw mawf-eu nya laer aer sher. Aqjeq laer? Haeq teulof narhaq-eu teu-aq, ghawqshaq-aer ghae luf gar ghawqshaq-aer ghae caw-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar aqdui narhaq naeq-eu khawf tiqtiv cawba-awr, aerkhawf aqdui-aq, tiq ghaq tirghaq cawba-eu taef-aer maqngeur. Cawba nya-eu yawqjeq jawr nya-eu, yawqjeq navluf janr nya-eu Aqda Miqyaer jawrle. Aqmeq. Teumirnae haeq khoerngae tiqjawr-aq, aqdui aqyawf ha-anr ghawqshaq gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq aqjox ghae la aernar, ghovshaw-awr aqcawq yawmawf hawdov nya. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, ghaq zalar-eu dawq ngaeqnaeq dawqmuiq ngaeqnaeq smr jeq tiqjeq lawr. Ghawqshaq-aer ghaecaw nya-eu nuima anr-eu mae. Arlawq, สามารถเห็นอกเห็นใจและร้องไห้กับคนที่ร้องไห้ Oeq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, ghoer-awr gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu mae. พูดความจริงด้วยความรัก De ghawqshaq gaq nga laer-aq, maqngaeq ni taef-aer maqngeur lawr. De, ngar garkawv kawv taef-aer dzaq ma gar narkhan paw, arbawr tiq bawr tur-aq le. Nar saqlaq tiq ghaq, ghawqshaq zawr gaqnya-eu tiq ghaq, nar aqyawf hawmawr ngaq arbawr hawmawr dae-ir nar, khoerjeq miqdzaq arcav-anr dae tsaev-ir nga laer. Nar, aerkhawf, yaerbof dzawzaq deuq-anr aernaeq nar, nuima cawv-ir gar guv mirnae lawr. Maqaer naeq ni. Nar, yaerbof dzawzaq khoerdeuq jir aqyawfmaf jir hawmawr-aq hawmawr nga. Khoermirnae arcav nae paf nga. Aerkhawf saqlaq hawmawr ngae-aq, arcav teu taef nae maqghaq ler-a laer siqnya nga aqyawf-aq. Mrhaw kawqsar khawf mrnya-eu mirnae. Nar, aerkhawf ghawqshaq gaq mirnae maqaer naeq. Nar, yaerbof dzawzaq deuq-aq maqsiq nya nga. Heu cav nar ghaqler taef-a laer noeq-eu taef-a bawr bawr ma-anr gheu-aer. Nar, deuv lawr-aer turghae nga lawr. Kharghae nar, miqdzaq arcav deuv dae dav ghae-awr nae, dae khaef ghae-awr nae, nyiq ghaq smr ghaq dae nar tiq ghaq uqduq dae paef-awr nae, uqyar sheuq-ir le. Haeq khoer aqyawf ngaeq nar coeq ler nga. Yaerbof dzawzaq arcav teu cav taef-aer maqghaq ler nga laer aernaeq nar, aqyawfmaf-anr maqnya nga laer aerlar nar, nuima cawv-ir paq laer guv mirnae maqaer naeq ni-eu bi dae ghae-awr nae, or, khoer dae saef-euq lawq mae. Miqyaer guiqlanq baqdanae khoergar maqkeuv ni-euq. Nar teumirnae, khoerjeq miqdzaq khawrzeur khawf dae khaef ghae-a de. Dae khaef ghae-eu khoer, khoermirnae, khoergar maeqshi paw darkawq lafyaq khoer janr taq-euq ma khoer. Khoergar dae khaef-euq khoer bawr bafdov lef-awr nae darkawq lafyaq janr taq-ir ngaq nyiq ma. Dae khaef ghae. Haeq khoer aqjeq-aq, gaq-eu lof-aer dur gar nae Yawtsaq jeq maqngaeq nar, dawrcoeni maqngaeq nar, aqdir gaq-eu jeq maqngeur-a de, gaq-eu jeq myawf pyeuf-a. Gaqma laer tiqjeq maqaer tiqjeq maqngaeq-eu teu-aq, ghawqshaq gaq-eu jeq maqngeur-a. Aerkhawf, dawrcoeni ngaeq ma laer aerkhawf ni-eu toeqtoeq tavtav-aer coeqler deuqler paq-aer deuvtsaev dzae paq-aer ardzaeq-aer janr nar jir yarkhaq dar-eu lof-aer maqghoer maqgaq-eu lof-aer pyeuf ni khoerkhawf maqya janr. Aqdui ghawqshaq gaq nar, garma-anr nae ngeur-eu jeq yawtsaq yawdawr jeq maqngaeq-aer maqya ghae-a. Dawqdaq deuvma 27 deuvzaq 6 aer-eu, cawq nae lavnar naeqlaf-eu jeq-aq, sarjax pyeuf-eu mae. Cawq nae ngaeqnaeq laf-eu dawq khoer nuima coeqlar deuqlar narlar lawr khawf, gardanr tsoeq mae, yawmuiq mae, sarjax yawmuiq dovlar mae. Aqmeq. Teumirnae khoerjeq lawr, narhaq-eu deuq jir nuinyir nyir-eu teunav nav maqya kawr-aer, ngaeq-eu deuq khawf ni-eu teunav nav-aer maqguv ni, aerkhawf yasiq tsawrganr zmq-awr nae coeqler paq-aer maqngeur-eu, maeqbawq bif-eu jeq-aer, arlawq, arzaza-aer ngaeq mae. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 15 aer-eu, aqdui ghoer-awr gaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr dawq dawrcoeni taef-aer ngaeq kar-eu. Teumirnae yawtsaq yawdawr maqngaeq, dawrcoeni maqngaeq-eu teu-aq, aqjeq ngaeq-eu nya teu. Jaqmyawf ngae, arlawq, haqkhoer gar arcav teu maqghaqler luf nga de, gartanq gale nga, gartsaev le nga laer maqaer-eu khoer, jaqmyawf anrlar-aq khoer, ghawqshaq gaq-eu, aernar coeqler paq laer noeq-eu khoer, ghawqshaq gaq-eu jaqmyawf, tsawrhaq-anr guv-eu jeq pyeuf-ir nga. Teumirnae, deuq khoerjeq gaq nga laer-aq, dawrcoeni ya ngaeq nya. Haeq ngar aernaeq nya. Narhaq nya. Mawq-awr tiq ghaq nawqda-anr aer-awq. มะเร็งระยะที่สี่ nyawq ler nga laer, ghae nga laer, ghawqshaq gaq nya laer maqaer naeq-eu khoer yawmuiq mae laq? Haer, aernar nuima cawv-ir paq lawr, tsawqguv-ir paq lawr. Cawv-ir bawm, guv-ir bawm. Aerlaw hawrkhawf ni-euq, ghawqshaq maqgaq-eu gar dur law hawrkhawf ni-euq dawrcoeni aernaeq-eu nar, nargawr khoer-anr lavsav nya-euq beu. Aqmeq. Nar teumirnae aqdui khawf ni-euq, aerngae coeqler paq laer maqaer nar, gardzaq garkawv khoer par cu huiq-eu lof-aer par dur-a, jaqmyawf anrlar. Aerlaw hawrkhawf, aerngae coeqler-eu law hawrkhawf ni aqjeq nga. Nar-eu khoer, shaqdzaeq khoer, มะเร็ง khoer, yaeqdov ngae coeqlar deuqlar-eu law hawrkhawf, yaeqdov dzae nar taqler taef-a. Aqmeq. Teumirnae dawrcoeni ngaeq-eu yawtsaq yawdawr ngaeq-eu heu-aq, ghawqshaq gaq-eu jeq pyeuf-a de. Khoer ngaeq par ghae jeq maqngaeq, maeq par ghae jeq maqmaeq nar, khoer ghawqshaq gaq-eu laer taef maqngeur-a. Heu-aq, ghawqshaq-aer ghae ngae aer maqngeur de. Uqshoe ข้อ 2 khoer, khoerjeq ghawqshaq-aer ghae, tsawrhaq-anr ghawqshaq-aer ghae caw khoer-aq, ghawqshaq-aer ghae luf ngae yamq-anr aer le. Nar heu-aq nymq-mr-aq, aer ma, ngaeq par ghae jeq, aer par ghae jeq, lavmuiq par ghae jeq, arlawq. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 25 aer-eu, jaqmyawf myawf-eu jeq-anr byaerdzae yaf-awr, tiq ghaq tirghaq yawtsaq yawdawr dawq taef-aer ngaeqcaw. Deuq teumirnae, zawqjir-eu lafkhoer maqaer, Kalizaq armur-eu lafkhoer maqaer, haeqgar yaerdawq khawf nymr haeq heu ma. Aqdui paeqzaq mr-eu nar, gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu laer aer sher. Aqmeq. Teumirnae khoerjeq lawr, aqgeu jeq jav nga, garkawv aqjeq jav nga laer ngaeqdov laf-awr nae lavsav-eu arlawq teu yarngaeq mae. Arlawq maqngaeq mawf nya. Ngaeq nar coeqler paq laer. Aerkhawf Miqyaer dawq aer-aq, dawrcoeni ngaeq-awq. Aerkhawf dawrcoeni ngaeq ngae, ghawqshaq maqgaq-eu lof-aer maqya ghae-a. Yarkhaq dar iqbax taq-eu lof-aer maqya ghae-a. Arlawq bimuiq lar mawf-eu mirnae, lavsav muiqdav-eu laer haeq lof-aer noeqtmq taq-awr nae yangaeq-a arlawq. Haeq heu khoerjeq Pawrluv hawr Beqtuvluv nga. Tiqpov Pawrluv nae Beqtuvluv-anr daeqnaeq-a. Haer ghawqshaq maqgaq la, ghawqshaq gaq mae. Arlawq, aqjox nga laer aernar, Beqtuvluv, Pawrluv jawr-eu meuq-anr aqdir awq Kalizaq armur-anr tiqkhaeq jawrle-aq. Nar khoer jawrle ngae-aq, Beqtuvluv aqdir awq meuq-eu jawr-eu Kalizaq deuq lof-aer aer ma, dzaq-awr dawr cawqcawq taf heulof-aer aer ma, jawr-eu mae. Nar aerkhawf, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae tiqdeuq lar ngaq. Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae lar-euq Yurdav Kalizaq lar-euq nar, Beqtuvluv Aqdir awq, Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu aqdir awq meuq-eu jawr-eu tsawrhaq naeq-aer maqcawq ni-euq aer ma. Yawbae dzaq-euq khawf maqdzaq-eu geuf-awr, yawbae heulof mr-eu khawf maqmr-eu geuf-awr nae, Yurdav tsawrhaq deuq naeq-aer taef cawqcawq-ir nga. Nar khoergar hawmawr ngae tiqjawr, Pawrluv maqtsaq nga laer hawmawr-aq, teu-aq jaqmyawf-anr nga. Yawbae beu khar cawq-eu cawq. Aerkhawf, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae oe khoerdeuq oe nya laer-aq, khoerdeuq-anr guv mirnae laq, khoerdeuq-anr janr tsaq-eu laer ghae-eu mirnae laf laq laer teulof janr maqtsaq nga laer, Pawrluv nae Beqtuvluv-anr yawkhav khav-aer yawmuiq par haw nar daeqnaeq-a laer aer-euq lof dur-aq, dawqkhav ngaeq-awr nae teulof janr maqtsaq nga laer yawkhav-aer ngaeqnaeq-awr nae, nar Beqtuvluv paer mae laq? Khoerngae gharduq-aq coeqler-eu ngeur dur. Aerlawr khawf arnan Beqtuvluv Pawrluv-anr bofkeuv gar haw ngae tiqjawr, Pawrluv-anr noeqpoeq-eu noeqmuiq-eu lof-aer, Pawrluv-aq daqsiq tsawrganr anr-eu tiq ghaq mirnae aqyawf nae bof-eu teu-aq, ghovshaw-eu maqawq-a, yawshaq mae laer boftaq-euq. Arlawq teumirnae tsaqler nya, Miqyaer gar tiqkawv lof mr taf nya mae. De teumirnae, haeq heu mae, aqdui aqgeu jeq maqtsaq nga, maqmuiq nga, maqgeuf nya nga laer hawmawr ngae tiqjawr, dawrcoeni ngaeqnaeq-eu yawtsaq yawdawr ngaeqnaeq-eu teu-aq, ghawqshaq maqgaq-eu maqngeur-a. Ghawqshaq maqgaq-eu maqngeur-a laer aernar, aqjeq aermawf-aq kaq dawq. Teumirnae yawtsaq yawdawr ngaeq-eu dawrcoeni ngaeq-eu teu-aq, ghawqshaq gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, arlawq, dawq lavnanq-anr nae laq, maqngeur nar myavpyawq lavbya-awr nae, narkhawr lavbya-awr nae ya ngaeq la laq laer, aerkhawf ni-eu, zaqsiq tsawrganr lawnmr beu ya zmq nga lawr. Aerlawr hawrkhawf ni-eu, gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ya ngaeq-eu mae. Arlawq teumirnae, khoerjeq ghawqshaq gaq-eu nga laer. Teumirnae, yaerbof dzawzaq-anr ghawqshaq gaq mya de. Ghawqshaq gaq khawf ni-eu, aerma aer-eu lof-aer maqjav, aerma khaer-eu lof-aer maqmr nar haeq khoer mae. Dawrcoeni ya ngaeq-a, tov maqgeuf nya nga le-or. Heulof maqjanr nya bur laer, arlawq sanqbof dzawzaq deuq-anr khawf ni, teu ghawqshaq maqgaq-eu maqngeur-a. Ghawqshaq gaq-eu mirnae, bimuiq lar mawf-eu mirnae, arlawq dzawpar-eu maeqpar-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq teumirnae-euq arsaq saq-eu jeq-anr ir ma. Arlawq ngaq jeq tiqjeq, ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq aqjox ghae la aernar, yawshuif shuif-aer ghae-eu jeq noeqdov mrdov laf-eu mae laer aer sher. มีความคิดสร้างสรรค์ในการแสดงความรักความเมตตา Teumirnae hae, ngar Aqkaqzaq-anr gaq mir-a. Teumirnae, deupaeq มูลนิธิ khawf มูลนิธิสร้างสรรค์อาข่า. Teumirnae, Aqkaqzaq-anr gaq-eu mirnae yawshuif shuif-aer noeqdov mrdov laf jirjeq mrdov laf paq nga. Murcoeq nmr khawf cu, yaerbof dzawnymr khawf bae, media paw khawf janr taq, Kalizaq armur khawf mur-awr nae mrluf ma arlawq. Teumirnae, ghaq-anr, zaqsiq tsawrganr-anr, tsawrhaq gmlan nmr-anr dzaeq heumyav maqtser noeqdov mrdov par ghae-a. Teumirnae hae, nawr Aqkaqzaq-anr gaq nar, yawshuif shuif-aer noeqdov mrdov laf. Aerkhawf, Aqkaqzaq-anr laer teunav nav-aer maqir minav-aer, nuima muiq-eu Saqmaqliv tiq ghaq garkawv nga arlawq. Tsawrhaq tiq ghaq Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Yeqliqkor-anr ir-eu garma-anr canluf nga. Ngar garma teukanr nyiq pov pyeufni ir haw ma arlawq. Nar garma gar ngof gar ngaq nga nar tsawqtoeq tsawqdav khawf ghawqmyani jav. Teumirnae-euq tanrjoe jawrzaf duq ghawqmya tsanr jav nga. Khoergar sheuqghae-eu deuq aernaeq laf mae. Nar, heughaq Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Yeqliqkor meuq-anr ir-eu laer ghae gar tanrjoe bi taef nga. Arlawq, shirtaw taeqni diqnaeq-awr nae, diqnar naeq-awr nae, aqyawf-euq pyurshuir myawqganq yurgeuf jir-anr noeqtsoeq khawf nyaef naeq laf-awr, nyaef laev naeq-awr nae-euq shirtaw taeqni bi gaq nga. Nar, khoergar ga gar ardanq bae-eu ghaq pirma oetsaev nga. Pirma oetsaev nar, mawr khawf maqmawr geuf-awr nae caev nga. Teumirnae, pirma ghaq nuima arnavni naf-eu nga arlawq. Awq-aq tanqkhof nga. Pirma maeqtsoeq-aq, ur, zawr haw muiq beude, ur, yawhuiq jawrmanr laer. Teumirnae, maeqtsoeq dm muiq nga laer-aq, nuima yawmuiq laer aer nya mae-aq? Artiv yawgor nga laer-aq, ghawqshaq gaqnya-eu laer aer nya mae laq? Maqngeur-a. Mawr-eu khawf maqmawr geuf-awr, ghawqshaq gaq nga laer ardanq bae jeq aqjeq-a laer, aqcawq-euq yawmawf ghovshaw hawdov nya khoer mae. Pirma haw khawf maqhaw cawq. Nyiq ghaq tiq ghaq can tsaev-eu Leqbir tsawrhaq. Leqbir tsawrhaq lawr nar jawrdawq bae laer, aqjeq shaq nga, maqdan nga. Nuima lafkhoer-aq noeqler-eu ngae teu ghawqshaq gaq-eu, ghawqshaq shaq nga heughaq. Ghawqmya ghaq heulof ghae-a. Aqcawq ghawqshaq gaqlar paq-aer ghae gar hawmawr ngae tiqjawr, or, shaqluf nga or, jawrluf nga or laer hawmawr nae-euq. Aerkhawf ngaq-anr maqtaf laer can ghae, can byov ghae. Nar teumirnae, hae, aqdui de maqyanr nar, pirma lof-aer ghae-awr maqyanr nar, Leqbir lof-aer pyeuf nya. De teumirnae, ghawqshaq gaq-eu nuima-anr Yeqsur Kali-anr durle laer nar, aqjeq-aq, Leqbir hawr-eu pirma lof-aer maqya pyeuf-a. Aerkhawf, smr ghaq tiq ghaq can tsaev lef. Smr ghaq tiq ghaq can tsaev lef ngae, smr ghaq tiq ghaq heughaq pirma maqngeur, Leqbir maqngeur, taef maqngeur, Yurdav tsawrhaq khawf maqngeur nga. Saqmaqliv tsawrhaq nga. Saqmaqliv tsawrhaq aqkaq lof dur nga. Nar, bidiq nar-eu teughaq taq-eu tsawrhaq lof-aer. Nar, Yurdav tsawrhaq taq-eu tsawrhaq teughaq, hae, ngaq da-anr jeqgaf gaf-ir gar mrmyawf anqler gar maershuir shuir-euq khoerghaq nga lawr teu. Hawr-eu, ngaq-anr ardov-anr diq nar naeq-aer bi can naeq khoerghaq nga lawr teu laer aer paq-aer ghae laf. Saqmaqliv teughaq lawr. Aqjeq mirnae aernar, teungae yamq lafkhoer Yurdav tsawrhaq Saqmaqliv tsawrhaq-anr zawr-aer hawdoer-awr hawteq-awr nae zawr khaeqnaeq-a. Cawq khawf maqcawq naeq-a. Uqshoe Beqtuvluv khoer aqcawq naeq-aer cawq maqcawq-eu aer-eu haeq heu, arlawq, Saqmaqliv tsawrhaq lof-aer ghae gar maqcawq-eu gar aer mae. Yurdav tsawrhaq gharduq taef-aer cawq-a. Aerkhawf, Saqmaqliv heughaq Yurdav tsawrhaq nae aqyawf da-anr bimyawf bishir-euq khawf, aqyawf ardov-anr bidiq nar-euq khawf ni, shirtaw taeqni gaq nga. Ghawqshaq gaq-eu lafkhoer, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer, arlawq, aqyawf mrmyawf keuka laeqhmq lef-eu kharngeur jeq yurdov lef-awr nae tsir laef-awr nae aqgaf dzeur uir laef naeq-awr nae, aqyawf manq tanqlav khoertav bafdziq-awr nae, sheuq-eu ir-awr nae, daqyan yafduq-anr sheuq ha taqler-awr, pyur nyiq byav aernar maqtaef-a de. Maqsiq iqnan lawnmr-aq, nyiq myaer nyiq khaq khawf byan paq, nyiq muir nyiq sae laq laer khawf byan paq. Arlawq, haeq heu taef-aer maqlof ler nar, pyur heu myav maqtser ya zmq dzaeq nar, ngar ghoflar ngae bifnaeq ma de laer aer-awr nae, ghawqshaq gaqnaeq-awr teu-aq, Sanqpaq Yeqsur arbar mawrlar mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur arbar mawrlar aqjox lar aernar, Yeqsur aqyawf-anr tafsaef-eu deuq-anr iqbax pyaeqnaeq-eu mae. Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf tiqjeq siqnya-awr nae mr-eu maqngeur-a. Aqyawfmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Aqyawfmaf gharduq par shirdan naeq-a siq. Yorsaev khawf, aqyawf ardov nae duqkhanq-anr bibaf-anr ghae-awr, anqdzaq ghae-euq gar, nuima maqpaer ni, lafpov maqpov khof ni aqjeq-a. Ardov bawqbawq-or, tiqjeq maqngeur-a. Nawmaf taqguv, nawmaf ngaq-anr yawdoer janr-eu khoer-aq, Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar-eu laer nga. Ngar nawmaf-anr hawr-eu nawmaf-euq zaqdeuq-anr yawmuiq paq-aer bosav naeq ma. Arlawq, yawdoer janrlar-euq gar yawmuiq janrkhof naeq-eu, iqbax pyaeqnaeq-eu. Teumirnae, haeq heu nga, ghawqshaq gaq-eu, ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq aqjox ghae nga laer, yawshuif shuif-aer ghae-eu jeq noeqdov mrdov laf-eu khoerlof-aer tiq ghaq maqmr dov haw-aq, tiq khoerlof-aer tiq ghaq maqjanr haw-aq. Arlawq, teumirnae, aqcawq kharjanr-eu lof-aer taef-aer maqngeur. Nawr aqjeq yajanr la? Aqcawq maqjanr-eu jeq yawmuiq jeq de, ghawqshaq gaq ma laer bisiq-eu gharduq. De teumirnae, Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 11 kawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, kharyaef lar ngae, ghaenya-eu lof-aer tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawmuiq jeq mrnaeq-awq. Aqcawq-anr navmaqtser Yeqsur-anr jan-eu aqyuif aqnyir pyeuf-eu tsawrhaq deuq-anr mrnaeq-awq. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur aer mae, zanrdawq khofdawq 10 dawq jav gar Yurdav tsawrhaq nae 613 dawq lavpyeuf-aq. 613 dawq lavpyeuf-eu khoer Yeqsur nae nyiq dawq taef-aer lavpyeuf-a. Miqyaer-anr gaq-awq. Nuinoeq nuima dawqtawvluf, ghaq dawqtawvluf, Miqyaer gaq-awq. Nyiq dawq tiqdawq-aq, yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Aqmeq. De teumirnae, haeq ghawqshaq gaq-eu aer-eu teu, narhaq-eu dawq jav taef-a. Aqmyan yagaq-eu la? Arnavni yagaq-eu la? Aqsur ghaq-anr yagaq-eu la? Aqjox-aer yagaq-eu la? Ngaq mae narhaq de. Aqmyan yagaq-eu la? Aqjox-aer arnavni yagaq-eu la? Aqsurghaq-anr yagaq-eu la? Aqjox-aer yagaq-eu la? Aqmyan yagaq-eu la laer aernar, kharyaef lar ngae, kharyaef lar ngae, hae, yaef lar taq mae. Nymq-mr tiqkhaeq nuir nya laer-euq ghaqdoer doer lar-euq mirnae, ghawqshaq gaqnaeq laf laer aermawf gar dur nga. Nawq aqma jawr-eu ghaq-anr lafma diq naeq sher nawr, or nya mirnae yawnya nga laer aernaeq-a. Ghaq anrlar maeq laf? Maqanrlar ngaq siq-a. Kharyaef lar ngae, yaef lar taq nga. De, yaef lar. Nar, aqmyan ghawqshaq yagaq-eu la laer taef-aer maqngeur. Arnavni ghawqshaq yagaq-eu la laer aernar, khar ghaenya-eu lof-aer, khar mrnya-eu jeq mr-awr, arlawq tiqjeq maqmr nya nar, uirseuq seuq-awr lafdzawr dzawr-awr aqjeq laer, dawqmuiq ngaeq-eu, arpoeq maqjir ni-euq ghawqshaq gaq-eu smr jeq aqjeq jeq laer, uirseuq seuq. Ok. Nymrpov-aq, aqsurghaq-anr ghawqshaq yagaq-eu la aernar, yawqghaq navluf-anr, de, yawqghaq navluf-anr, yawqghaq navluf-anr laer aerghaq-eu taf nar, dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr nae bae-awq. Aqmeq. Nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq, nawr ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq mae laq laer narhaq le nar, aqjox-aer aerkhof lar-eu jeq laq? De, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq, nawr ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq mae laer aer-eu jeq mae laq? Aqjox-aer yagaq-eu la aernar, yawmuiq jeq mr-awq. Yawmuiq jeq mr-eu khoer-aq, nawr khar ghaenya-eu jeq mr lof-aer mr ngae tiqjawr khoer ghawqshaq gaq-eu jeq pyeuf-eu. Arbawr, bawrma bawr, arbawr bawrzaq-anr navtsanr teu nar maqbi lawf-ir ni khmq naeq nga arlawq. Nar arsaq saqlar ngae aqjox nga. Arbawr bawrzaq khoer bawr bawrma ma lar-awr, bawrma khoer bawr bawrmawf mawf-ir-eu gar maqbi baw coq larni hawpir naeq nga arlawq. Teumirnae, tiqghaq tirghaq ghawqshaq yagaq-a aer sher. Teumirnae, ghawqshaq gaq-eu mirnae ghawqshaq gaq-eu jeq zakhof mae laer, Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 7 aer-eu, aqcawq-anr ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaqnaeq taef-a laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae ghawqshaq yagaq-eu la laer, Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu lof-aer, aqdui khawf ghawqshaq gaq-eu tsaq mae. Nyiq jeq tiqjeq, aqcawq aqdui-anr ghawqshaq bigaq mawf nar, aqdui aqcawq-anr ghawqshaq yagaq-eu mae. Paerkhanq yawnav dmluf-eu teughaq, aqsurghaq maqsiq laer arnavni muiq-eu maqsiq. Nuima khawf muiq gar nae-aq, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu siqnya gar nae-aq, tiqpov navnav ngar purler-awr caw ngae, Her, ngaq paerkhanq-anr durler nga laer aer ngae, Her, nawq paerkhanq mae jer da lor-a. Aqgar khoeq le laf nawr aernar, aqma lor nae bifnaeq laf mae lawr laer. Ghawqshaq gaq-eu nuima, ngaq-anr ghawqshaq zawr gaqnaeq laf, maqcawq gor maqmawr nya gar bimawr nyani ghae tur naeq, ghawqshaq gaq-anr nae tiqghaq tirghaq ya ciq gor-a. Ghawqshaq maqgaq-eu-aq maqmuiq-a aer sher. Haeq sher, tiqghaq gar coq taq jawrgar yawqghaq yawuir uir-aer hawhaw-awr jawr nga. Aerkhawf tiqghaq lawnmr-aq arcuiv, jawr uir le laer ghawqshaq gaq lar par nga laer hawmawr nae, ghawqshaq gaq-eu-aq yawmuiq mae aer sher. Aqmeq. Teumirnae aqdui tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq kar-eu arlawq. Ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq jov ghae la laer aernar, tiq aqjeq laer, ghovshaw-awr yawmawf hawdov nya-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, ghaq zalar-eu dawq ngaeq-eu mae. Smr, ghawqshaq-aer ghaecaw nya-eu mae. Oe, ghoer-awr gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu mae. Ngaq, yawshuif shuif-aer noeqdov mrdov laf-eu mae. Nymq mr guiqlanq tiqpov shar ma. Haleluya, haleluya. Ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, ngaq ha nawq-euq zaqdeuq khawfni-euq ghawqshaq gaqnya larni nawr mawrmawf-eu mae. Ghawqshaq gaqnya lar gar nawr geufmawf-eu mae. Teumirnae nawq-euq baoq nae toeqciv naeqlaf sher. ngaq ha ghawqshaq gaqnya ni. Heugar jawr-eu tiqghaq nav nuima maqmuiq nuima maqsar ghawqshaq shaq-aer ghaeluf nar, nawr ghawqshaq gaq-eu mirnae, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer ghawqshaq shaq-aer ghae jeq-anr nae bibuq-ir mawf-eu mae. Nawq-anr jan-awr nae nawq nae iqbax pyaeq-eu jeq hageuf-awr, nawq-eu gaq-eu jeq hageuf-awr, nawq-eu ghawqshaq gaq-eu jeq hageuf-awr nae bimuiq lar lawr, ghaq bi anr lar lawr, jawrsar bidov lar lawr, nuima bisar lar lawr, nuima bimuiq lar lawr. Nawr ghawqshaq gaq-awr nae aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-eu zaqdeuq-anr nawq-eu shaevdzeuf anrlarni cawba naeqlaf. Nawr ghawqshaq gaqnya-eu lof-aer, ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer-euq zaq pyeuflar nyani, aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-eu guiqlanq bifnaeq laf laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.